Selamat pagi guys, kembali lagi di Masak Simple Cek. Nah, untuk sarapan ini kali ini aku mau bikin semur tahu kentang. Di sini ada tahu, ada sayuran, bawang merah, bawang putih, kentang, dan ada santan kara, ladaku, dan pala. Oke. Masukkan bawang merah, bawang putih. Kita aduk. Kita tambahkan segelas air. Masukkan gula putih. Terus kita makan. Goiko 1 sendok. Masukkan kecap manis, sayuran, kentang, adaku sedikit, masukkan tahu sesuai selera ya, bisa kering bisa setengah matang. Masukkan kara, bisa pakai santan kelapa ya. Sudah matang, siap dihidangkan.